Hello, hello, Zomi dam maw? Tu-in ah tua ni khat ni nih sungin ah maw Topa hehpihna le Topa ompihna tawh i mun i ngam a hong khawl khuangsa i sanggam i laizom mate. Hi i cihcih sanggam laizom hi i cihcihte in ah Zomi i hihna le i minam hihna simmawhna le neu-etna le bawlsiatna le beisak nopna lungsim tawh mate i ngam le i leitangah khualte sat in ah nuamsa om laitakin ah Topa hehpihna tawh tu laitakin ah Zongam sungah i Zongam ngalkapte mate a mun a mun ah tu laitakin ah Pasian hehpihna tawh cidam ludam in ah Topa na ompih in mi le sate zong Topa na a hun hun in ah Zongam ngalkap in ah hong puak in ah a mun a mun ah maw tu in ah ni khat ni khat, ni khat khit ni khat Topa hehpihna tawh mi le sa zong kibehlap in ah sum le paite zong ahi zongin ah leitung mun tuamtuam panin ah Zomi a it le Zomi a vei te panpihna tawh tu in ah nek le dawnte zong nikten puansilh a nek tui dawnte zong a hun hun in ah kicingto kicingto zel in ah tu in ah nisim in ah mate Topa hehpihna tawh a mun a mual ah Zomi a it Zongam ngalkapte in ah a mun a mun ah tu in ah pan a kila mah bangin ah tu in ah a tawm pen 60, 80 cih bang, 120 cih bangin ah a mun a mun ah mi tu laitakin ah a kikhensa laitakin ah i Zongam kembit ding le i minamte kembit dingin ah Zomi i hihna mate taisan lo a kisihpih tinten ing. Zomi eima i khut sung mah kem ing, eima i ngam i leitang mah eima khut sung mah ei thuneihna tawh kiuk ing cih deihna tawh cikmah Zomi le Zongam ing in ah Topa hehpihna tawh ma kipang tinten ahi mah bangin ah tu in ah tua i rena ka gensa mah bangin ah a mun a mun ah tu in ah a kikhen dimdiam a kiom laitak hi in ah ahi lopi a mate deih lo pen in ah Pasian kam ngaih dah lo in ah a kilawm lo bawlsiatna lungsim le a kilawm lo ciangah hong kihilh le a kidial nang tawh a kiom dimdiam hi in ah tu laitakin ah mun khempeuh a kiom in ah ZRA le support Zomi ing in ah Zongam ing in ah Zomi ing in ah support te in ah i supportna tungtawn panin ah thungetna tawh ahi zongin ah sum le pai tawh ahi zongin ah i thahatnate khempeuh mate sik lo a tu in ah Zongam leitang a om i ngalkapte ing in ah tha pia mate i sini i sai lem sai pilna i siamnate tawh tu in ah mai pan toh zawk zel nang tu in ah kong zawn nuam masa uh hi. Tu in ah ngam le lei a kikem ahi mah bangin ah a mun a mun ah a kikhen tu in ah voi 10 kim bang a kikhen ahi mah bangin ah 100, 120 cih bang 60, 80 cih in a kikem in tua sung panin ah ngal sakhan in ah deih lo pen in ah mi a 400, 500 bang hong tun le zong a nung panin ah hong thei ing in ah 100 cih bang 80 cih bang tu in ah black ing in ah mate a nung panin ah a huh thei ing in ah zong kinginsa in ah tu in ah a mun ah mun thum mun li a kikoih in ah tute pen deih lo pen in ah 400, 500 ei lam panin ah i thahat lohna om khak zenzen a le amau lam panin ah thahatna khat hong om zenzen khak leh ci in ah 80 panin ah 120, 140 cih bangin ah a huh ing in ah mate a delh ing in ah tu in ah mun khat ah zong mun li mun nga a kikoih mah bangin ah a dangte bel tua ka cih zah bang 80, 60, 80, 120, 120 cih bangin ah tu in ah mun salih, mun salih, mun liat kin ah tu in ah Zongam sung a kiu mun kiu li ah mate a kikoih dimdiam ahi mah bangin te pen hite khempeuh pen mipi theihna le mipi thahatnate kisam ahi mah bangin ah tu in ah sponsor te in ah mate tu in ah i sum le paite i sit het lo tak a Topa hong piak thupha tawh mate pumpi cidamna kha cidamna le i salawhsa sum le paite tu in ah i ngam le i lei ing in ah i minam ing in ah tu in ah ma i pan toh zel nang le tua i pansanate zong kicing mai ahi zongin ah tua i pansana sangin ah double mate a zah nih a zah sum nai i pan toh zawk zel nang mate lungneu het lo takin ah mite in ah tu in ah i pan zel nangin ah tu in ah kong thum nuam hi. Tua ciangin ah mite in ah i Zomi Zongam tu in ah mate Zeta le Eastern Command a soisia a hong gensia ahi zongin ah hihte khempeuhte dawimangpa zetna hi in ah tu in ah Zomi hong felkham nuam le Zomi hong sulal nuam, Zomi hong sutuah nuam cih bangte hi thungen le mapanna hi in ah hihte khempeuh i lungsim ah koih lo in ah thanemnate in ah la lo in ah thate khauhsa mata mite hong bawlsiatna, mite hong soisiatna, mite hong gensiatnate panin ah i lungsim thate tha i lak zawk a mate tu in ah Zogam Zomi in ah i ngalkapte in ah Topa in ah tha tampi i panpih zawk le i panpih zawk nang in ah tu in ah mimal kem khat ciat in ah lungsim cihtakna lungsimte i neih nang tu in ah kong zon nuam hi. Tu in ah i den ah ka cih mah bang a mun a mun ah a kikoih dimdiam ahi mah bangin om dimdiam ahi mah bangin ne tua sungah an nek tui dawn ahi zong silh le ten puan silh ahi zongin ah tu in ah a kitham tangsampi tak om lai hi. Tu in ah sauvui sautang ahi zongin ah Pasian hehpihna tawh tu in ah nidang sangin ah kicing zaw deuh hi. Ahi zongin ah a kisam lai tampi tak om ahi mah bangin ah hihte sung panin ah nang le kei in ah ma i pankhop loh a phamawh hi. Ci in ah tu in ah nu le pa sanggam u le nau Zomi a kuamah khempeuh tungah tu in ah Zomi ngalkap panpih khempeuhte tungah Topa hehpihna thupha hong pia hen la tu in ah i ngam i lei hong bawlsia nuamte khut sungah kitungsak het lo i mah bangin ah tu in ah nang i panna ciangciang nang i thahatna, nang i neihsa lamsa, nang i na pilna siamna tawh na mapanna pen tu in ah ni khat ni ciangin na tu na ta khang i tasawnte in ah Zogam in ah amaute in ah khallawhna le picin lawhcinna pilna siamna ngam le leitang a ngah zawh nang i ngah zawh nang tanu tapate hong suak teitei ing hi cih tu in ah a masa in ah kong phawksak nuam hi. Tu in ah tua bek tham lo in nunglam in ah tua i cih bang CC te ahi zongin ah PDF Zoland lam ahi zongin ah CDF Tonzang lam ahi zongin ah tu in ah CDF Tonzang bangin ah ko Tonzang a la zo hi ung maw, a la zo hi ung in ah CNF khutnuai panin ah ko la zo hi in ko ka lak zo ciang Tonzang ko Tonzang ngam pen ko khut sung hi ci in ah cih bang hong tawh amau soitehna le ai ci nge ai kahna tawh thu hong Zomung te hong in ah thu hong gen in ah online panin ah no zong Tedim kap leu cin nomau hong hi lel hi cih bangte hong thute hong pulak tak hihte pen minam sung Zomi le Zomi kisuktuahna hi cih pen mipi in ah nu le pate in ah tu i et thei tu hong phawksak nuam ing. Hihte pen tu in ah i Tedim ngam kap zil le hang ei in ah mekna bang ai zah tak a om ing, tu ciang supna ai zah tak a bang zah tak a om ing cih hong zong i et kul. Tuate khempeuh zong tua ka cih dan in ah tu in ah Zomi a langpan khempeuh in pen i ngam i lei hong susia nuam, i ngam i lei koi ci leng amaute kisusia ing, amau mite Zomi a kici khempeuh, Zomi a pom mi khempeuh a koi ci a kiphel tamsam cih pen amau i cian ngian vive tawh hong tu in ah hong pai hem mah bangin ah tu in ah Pasian hehpihna tawh zani in ah camp khat camp nih bang kiluh zo in ah kila leh zo in ah tua sungah i sanggam i laizomte vive mah hi maw. Tu in ah nidang ciangin zong tu in ah logo mata amau i tazih thum bang a kimukhia in ah tazih thum bang tawh amau kipawl in ah omkhawm in ah ZRA pen Eastern Command pen hong kah uh hi. Cih bang hi in ah hih bangte hong i muh tak ciangin ah tu in ah Zomi le Zomi i hihna zong i ki-itte sa mangin ah ei hong that ing le ei hong bawlsia ingte pen ei hong that ing ahih leh en zong i thah loh a phamawh hi maw. Cih bang hi in ah mailam ah zong paito zel lai hi. Ahi zongin ah hihte khempeuh pen tu in ah thupiang khat peuhpeuh pen online sunga thupiang khat peuhpeuh pen i mawk up paihpaih lo in zong tu in ah phawksak nuam ing. Tu in ah Zomi le Zogam a kifunnop laitak, Zomi le Zogam ing in a daihna ngam le nam itna a kikalsuan laitakin ah ai ci minsiat nopna lungsim, minsiat sak nopna lungsim tawh mite in ah maw tawh i ngam i leitang i minam hong lungsim siat, hong minsiat sak nopna lungsim tawh ai ci nge hi khomun ahi zongin ah mi khat le khat i tungtawn panin ah maw tawh deih loh kampaunate ahi zongin ah ngamtat khelhnate zong amaute in ah ai ci nge khat i tungtawn panin ah a theih loh piu zong maw tawh a bawl tawm in ah tubang tubang in mi bawl se, tubang tubang mi that hi ahi zongin ah cih bang na tampi thu le la tampi ta om nian uh hi. Ai tute sungah tu laitakin ah i i minam le i ngam ing inah a kikhalsuan a kihanciam laitakin ah, tu ei mah a kihanciam laitakin ah bang thu om hiam cih leh, ka gen nopna inah i ngam le i minam a bawlsia dingte pen ei mi le ei mi e zong inah tu inah kidawm nawn lo hi. Ei mi le ei mi hi, unau sanggam khat, unau sanggam khat, velh le phung, khua le tui, sungta pu tua i kicihcihna tungtawn hi a, tu inah i minam sung buaina hi zahtak a om hi. Tu inah nidang bang inah hong kihehnem zo le nidang bang inah hong kihehpih zo nawn lo hi. Unau sanggam khat ahi zong inah, velh le phung, pawlpi milawm le gual na hi zong inah, i minam Zomi Zongam a zuak a, a gensia pai a, a min deisak a, kikhen nang, Zomite kipumkhat nang a pheltham kei na hih leh pen hong kidawm nawn lo hi, ci pen tu inah hong kiphawksak nuam hi. Tu inah a mun a mun ah mi le mi, i misi khat le nih zong om hi. Tute sung pan inah bang hang hiam si hiam cih zong no zong na kan cian uh. Ahi hang inah Pasian hehpihna tawh a sihna hang pen mipi tungah a man inah hong kigen khel loh hang inah Pasian inah a theih ing pen a ki-ut zaw hi. Instant comment khial maw, ahi lo leh mipite sung pan inah ngamtatna khial maw cih pen Pasian bek in thei ing hi. A site tung pan inah bang hang a si cih pen a vektak in hong gen khel lo ding hi, cih pen tua hong kiphawksak nuam hi. Tu inah mailam ah i kalsuanna, i tupna, i sawmna, i kalsuanna khempeuh ah Topa hehpihnate a kisam ahi mah bang inah thungetna le huhna panpihnate pen tu inah nidang sang inah a zah nih a zah sum ah i panpih zawk nang le nong panpih nang uh le nong kalsuanpih, nong panpih, nong nu le pate khempeuh inah thungetna tawh ahi zong, siate pastorte ahi zong, Pasian nasemte inah thungetna tawh nong panpih uh, sum le pai tawh tha nong piak uh. Tu inah hih mun pan inah kong cial phapha nuam uh hi. Inah Zongam tangvalte ing inah thungetna kisam hi. Gualzawhna i cih pen ei khut sungah om hi lo in Pasian khut sungah om ahih mah bang inah na khat papoh i tupna, i sawmna, i ngimna ngelte khempeuh hong gualzawh ing pih leh, hong gualzawh ing pih, hong gualzawhpih ing leh hong tangtunpih ing Topa khut sung bek ah om ahih bang hihte khempeuh thanem lo a i kalsuan toh zawhna, i minam i ngam, ei le ei i kikuk zawh nang, tu zawh kum 5 ciang ei ngam ei leitang ah ei le ei kikuk zo hi ngiam, tu zawh kum 10 ciang inah ei ngam i leitang ei khut sungah om hi ngiam cih pen tu inah nang le kei inah tu inah ngaihsutna maw tawh, nang le kei khut sungah ngaihsutna tawh om ahi mah bang inah a Topa hong piak mun le ngam pen tu inah i kepcing theih leh i tu i ta, i ta sawnte ing inah nang ing inah ngam le nam, na tusawnte ing inah mun le ngam a sialsak, a lamsak hi cih pen tu inah kiphawksak nuam hi hang cih tua teng masa inah emergency lai pan inah tu inah tua teng huhna le khat le khat kitelkhialhnate om lo a, i pan i mapan topnate kicing a, i mah bangin lungdam hong ko le huhnate kong ngen uh hi. Lungdam hi.